Jotono sari kaham bahai tongbai dolok kaham kedengda tongbai haike tini ang nokni ongkhorjak nara nungui nyaman kana bwskango bwsikse chini para amchai rok tong thogoi mwchangoi eba nobar sip tabuk wngkha ang himte dugano thangoi tongo norok nukha na norok dugan thangte ani tai background tai left side right side o mai kwkhwrang colour tei mwchangoi phaikya eba season bo eba change wngmani naitongkha aboni bagui belai khe tongthogo amtwui khe nukha hinkhe ang tabuk dugano sokbaikya onoro nugui mankha ora je ang tongui tongmani hinkhe abo wngkha chini parani dugan tei yang wngkha doigla baptist thangmani lama haikhe ang tabuk sokbaijak doigla dugano eba bazaro belai khe tongthogo sadik jora ang tabuk dugani kifili phaikya nogo haikhe ani chukun no nukhana bo wngkha juta oino kajak aboni bagui ang bono dugan mathangya eba dugan mathangya tongli hini samani bo kabui tongo ta kabui tambai kaphangkhe ani juta painani kwrui ano ama babu song pairiya hini sawo tabo haikhe bo kabui tongkha ta chukunung ani darani sajla eba ani darani bwsang khe bo kabui tongo ta chirai babale khasiya hinkhe bo kabui tongkha ta hingkhe ani pore hinkhe no ang bono sakata juta thani juta piko oino kadi hini haikhe bo thangha ta juta kanani oino babo bai phung kaham omongkha next day eba oino dino ino bwskano nugui mankhana abong hani wak bwsarok norok nukhana ani wak bwsa 7ta bawi dimani haikhe tabuk wngkha tini bai wngkha 22 days eba 22 din kakha tei norok je paina muchungnai rok pai mano haikhe norok oro nukhana chwla 3ta bwrwi 4ta hinkhe norok je paina hini tongnai rok eba norok comments baksa comment khlai mano bwswkhe painai biyangni borok painai ang bai norok contact khlaiwi je paina muchungnai rok pai mano obo wngkha ani moi bo wngkha tabuk kukuini bara thanani bagui tao no haikhe bo muiya klangnani bagui muiya khugui tongo haikhe bo tabuk tini kukuini bara bo thangnani bagui muiya ready khlai tongo miya sarigo ang tukunani bagui darasoni sapan hamani haikhe tini phungo ano darasao kisa sapani phaikari hinui haikhe ang sapan rinani hini thangmani haikhe sapan wngkhamo belai khe motom eba light board aboni bagui ang o sapano miya horonna harmani haikhe tabo ang rinani thangui tongo ta obona ani para obona ani tongthai oro wngkha chwng 3 family tongo ani mama ani yong tei darasong tei chwng tongo ta haikhe yong chola to thwi thangabla hingkhe tabuk hingkhe darasong ta kwtham ani moi ni bwsai ani mama bo wngkha phungni chamung no mui songnani bagui gandrui eba rai tongo eba chanani bagui o mui no songui tongo eba songnani nai tongo ta haikhe belai khe mui bo thongnai gandrui to mui thogo phungjora eba ano ma nuhunka maijanani bagui abo kha mui sakhati kwthung eba belai khe ani totora bo yokjak eba ani totora belai khe yokjak tamoni bai hinkhe ang kongrai mana nai tongo ambaga ang tini phungo amano sailimani ani totora yogoi tongo ama kisa mui songdi hini hinkhe abono sakhati kwthung songri khata haikhe ang tamo sana nai tongo ta ama bai kanai।